Ahin te. Nangphan thamat ta ping nang re. Non la dak kevang nangkok abang ke, Sar Kong Puron Puthi kadokave nangli ne bo pang asar lo pusi nelitum aphanta, KCA aphanta bidi sore adose, kami bom pu aphansi nelitum dak an vanglo. Si non nelitum along, lamjai sarpo, Biren Sing Tisso sitame dak an nangchetonglo nangli hem an. Dak vangji nang ta. Tangte, Inglong Kiri Havar Amei pen sitame kemrap kedar apet Pran Munsin Kiri atum do. Ya nangtum sitame, dak vang pen. Pen kuru panglum bang reme kiling sarang chetong do. Si alang ni hangsa. Vang pen. Nangli bang bong de ko. Pen pu ke dak rong asar lo, nangli sitame pu ai. Tiarong. Tiarong akuru sa. Si non dak, nangli hem an vang pen si pini ke ako Arnam aphan, aning keparong thu mate ilitum ta ning charong lo, jakong kebat thu ason lo, si ke kengkam. Akengkam tin ilitum akengkam along kepleng pon ason lo, si angdi si pen Arnam hirjume le ilitum hang rapet lonang, non apor abur pi kethur ahut sitame ilitum okpran keme pen, antusi itum keklem kedam keme thuji aphan. Hem hem Arnam. Hem hem Arnam. Oi puthe. Oi puthe. Oi pithe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi sumthe. Oi soithe. Oi soithe. Oi menthe. Oi menthe. Oi nethe. Oi nethe. Hem hem Arnam. Hem hem Arnam. Hemphu Arnam. Hemphu Arnam. Krang Arnam. Krang Arnam. Rasinja Arnam. Rasinja Arnam. Chevar nangne. Chevar nangne. Chekak nangne. Chekak nangne. Chiti nangne. Chiti nangne. Dotik. Dotik. Rengtik. Rengtik. Echethe. Echethe. Donang. Donang. Ning isi. Ning isi. Ili Karbi. Ili Karbi. Rengdok pen. Rengdok pen. Rengni. Rengni. Kure vang. Kure vang. Kure vang. Kure vang. Kure vang. Kure vang. Lam chala. Idu ita, alangliphan iphong, Bokong asar sitame, ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen, pini pen abang ke, lata tiripi along abang ke, bidi sar lo pu nelitum pen hok pon. Ahoklo, pini arni, KKCA ahin pen, Vophong asar ahem nanghumrisi alanglitum neli along bidi sere pulo, mane bidi sar pu ne batpon. Thoi phi sitame neli ta Vophong asar pu sitame Lumbajong kang along sar bangkre-hini, lar bangkre-hini ko-an ne Lumbajong asar do-an neliphan thek-o-e re-o-e sitame bang neliphan koson tongke neliphan arpu nangkepeklo ne si neli ta arpu nangtangkoklo, neli helo Vophong asar. Bonsitame pini KKCA ahin neli along kevang bidi sere nangkarju pu sita neli ta non rang solang sitame angton bidi sere kethan-et ne thoi phi sitame than ta thekthe. Bonsitame alanglitum kemang ateng ba ilitum kemang ateng, halabangso ilitum Karbi jutang jubat itum aron barim phisar phusar pen ilitum kosonsi keklembom kedambom ateng ma ke neli ta ining karjudun long an ma kethek an labangso ajutang bate labangso, Karbi KKCA pu keseng itum halabangso along neli ta kacherapdunji ning hang dolo. Lapen ke labangso angbong along Lumbajong angkang arong asar, arup asar, longri asar kote sitame ilitum pu klempon piju pen klembom dambom le pulote kote ta ilitum aphan labangso asong along nangcherap un-eji pusi nening the. Lapen ke, ko-an arong asar, ko-an alongri asar, ba ko-an achom asar ma kedo ta Lumbajong angkang an abang ke alanglitum ta labangso along mesen pu kematha pen kacherap unji bon pusi neli ta ning thelo. Anpen neli ahin pen sitame keklem jongsi ilitum bor-i mesen pulote neli ta kachekroidunji neli ning hang dolo. Lasi ilitum Karbi akhei ke ilitum so Karbi atum helo porom puthi ayat pu nahemphu hemthe bang ako pu nangkethan ke itum helo sun sukleng pu ateng lo sitame ilitum non mane akurusar bate mane asarbura aso akai bihek pen pajang rerok ma hem ta reng ta amen amun karkli ahut tik than longle. Mo kardom ahut tik chethan longle pu an amat apo abang athilo. Laso pen amat asopo abang ke pilo mathapo, kopulo. Ipu thi alo. Arnam angbong birui ta arkli thekthe ke pulo. Ne Christian dunji pu. Bisar lo. Ne aron ni dunji. Lason pen ajoksi itum dambom dambomsi itum ke Christian tangho ha, kopine adhorom tangho pu itum ke ajat kali. Itum ke la non Karbi Kurusar Chingrum Amei pulo, KKCA pu non sengbo, laso klembom amei lo. Itum Karbi akhei adhorom ke lahelo binong lo. Sitame ilitum chiklem tong thekthedet pon cholo, lasi non nangklanglo, neta ning arong lo. Bonsitame ko-an lo ma ilitum Karbi akhei atum khei suri kedo, ilitum ke Christian ajat kali. Upai ke beyongsi bang adhorom kiri. Aphu akai amen chelong-un-e, amun chelong-un-e. Itum ke thengpi thengso, murti murjong, don, dong chan inglong arlok itum ke ako sorkar avepin pen ako si itum ke habit haram kedo ke itum ke dawai ave, daru ave, itum ke la porom pathi pensi chepareng akai ako. Bonsitame non chethekthedetlo. Itum adhorom ke, dhorom ke abarim khati, Hemphu kethan ke. Halabaso amen chetine lam, neta ne polong chelong-un-e neta. Non ta vur chomatha the abang, thoi phi sitame adhorom ke lasi dobom. Lasi ahokpet ke Karbi aso kepu-an ke itum ke lahelo. Adhorom ke lahelo. Itum ke karkli phi. Ahokpet ke itum Karbi akhei lagi. Lasi aso pen chi-ot pera non ason chepaklangdun ba non ason sorkar nangpachinidun peme lahai itum thurpak pen klem pute sorkar atum, o latum ke khaipi, latum ke porom puthi chok pame, latum ta khai kangting puke sorkar ta nang receive ji mane mana. Sitame itum lake klem abang ave pulo, lasi non alanglitum lahai chepadunlo. Lasi ne ahin pen sitame Vophong asar ahin pen ta alanglitum aphan kachoro dun mate ning chethedun. Pen neli Vophong asar sitame apor arni pen abang ke neli along kethek ason abang ke neli kedip chegi kali, neli ako pine dunji. Anpen ke kote Lumbajong asar an sitame ilitum klem peme, nangtum asong ahin jongsi bor-i peme le pulote Lumbajong akang ke nangkroikredetji ave, bate Karbi Anglong adang Karbi akhei anta laso abang ke sok ta nangsapu dunji pusi neli ning thedo ba neli kachoro do. Si neli lamthe lasi. Photo ekta nangtha.